mwatambulwa Kumusanza KWESU walonko tujisirwendo lwesu mukabuka ayu mama lweza kabuka kakalembwa aba Felix Masowe Nyanga mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 8 koti mubuzi wa kwasuno tulazumana na Cibalo 9 kakutegwa junza ulaunka kukabwe mukaintu ndakamubuya ndakati sena bani kukuhoya mali onse ngoyerede kuhola noli kuchikolo kaito nikupereki tabani kundipi onse pe bana kundihoya byo chisera chango ndihola ino kote kwa chimwi chisera barerede kupapa kuchibadera chakukabwe kambo kachakulya chabo nchendinakulya amapayi apo ngena kuperesha sena undambira kuti twakatole himapayi pe taku ndiyakutole habyo hisani hakusama mazuba atayigwi mazuba akwiya tunakusama byo hiyona yotusama lyonse muhibadera sena kuna kuli mipumuno kuchikoro chanu ogona kuna kwire kwiya kusikira mwaka wonse ukakube mubuya buti nko mube kuli wanywa bwajatwa wakatongoka na cheta kumweka seka ingachapa chikolo buti echo chinyina mupumuno tunakuba mpumuno ya nsondo hobiro biyo kwa hindi hotatwe biyo amwaka twatuwe bama dono antera mboli mwaka omwe biyo tani kusikwi ulankolo hanyonkwa jabota mbomuni kupumuna ingata ndichikohi guta kubona mwana magani aya kumanina kotyori ya mwaka kuhabobo nacheta takuli nko kukomana lumwemwe kumakosi gwaima matwi mboiti ndi chuju lili anongo sena ingata muboli kundibona kakuli moto karankouli wakabuya nacheta tandiyandi kwenda musinzo wakuya kusika kukabwe ndakusika ndajana taisubi unakundambira kuti ndikapole kukubona buzuba buli bobu jindi chili bobu kutegwa nondibola gondilindira twakazuminana kuti unakuchita obo nobwakaja wakafuma kulipambira mwakali munsondo kwategwa wakali kuyenda kufuma kunka kutegwa akarange mphaya kona mbwabede ndakamuhumya amoto karakumutora kukabwe nitwakakusika kuchibadera chakabwe twakabuya kuli nesi umwingu twakabona kuti atutonde henkoberede kuona bantu bali mbuli na cheta pakali kunkhira kwiya hijatikiha kutumbuha wakatutonde hang'anda ya mujuru imwi yakahandamene munsi mwasika amulyango mulajana mudala ulikede mumwambire byo hina lyanu warora mutora kuhuri nko mwerede kunakuona mahina alirembedwe muhitendere aumwe mwana kuona bwagamba nesi oyu twakamulumba tumane twahwabalika kuya kung'anda ogo nkutwakatondehegwa nitwakasika twakajana mudala ulakalezuka tuba umutwe usamide kakundanyi nakalamu nkwenene usubira ulipompomene ampando atusunze ndakamba kumudala gamusika basama wakahwira mudala kumwe kanyamuka ndaleta pakaintu baha kuchikoro cha kutumbuha batwambira kuti okuno tubuhe kuli ndinywe ko banakona ndakamwambira mudala iha konkuko okuno ino ndunywe banihina bama no batumbu wakabuha mudala garanga kuli nacheta wakamwambira hina mudala wakatwitira mu Rwandanda lunjiri mwi twakusika achitendere akarembedwe hina lyoka nacheta twakamulumba mudala tumaneswe botwanjira mukati twakajana mukati muli kukudweka botu kabotu aburu bwakali yalidwe kale kwakali achisanija kuli pukutiha wamana kusamba ani mubuku wabiya yawe pere honse mpohiri ndakamba jakukulwa iha basa mali Yesu ngoba juba kabereka ahakuli herede tikahirika botu biyo kuyakuba kulangana mukanwa wakamba mukaintu nakamana uhungurura ntunya twagwe twakatorede twakazwa kuya kuyendenda kulanga lubuwa rwa chibadera ronse nili akasika achilungulungu yakatalika kuti hazere abobo twakaya mudoropo mweni kuya kula chakulya tumane kulya ndakamujokeha mukaintu kuchibadera hilalila basa ino mebo ndarupa maulu kuya kuonena kwa haka senke muyakubonwa nandilili kenja nobutanaja kamulomya kwiya nchipikwire kuyeya chitente chako mbochipija muntu ompati wonse kufwera ndakala yakubaka intu bangu ino inga
chihi chipindirwa kuchokera kung'anda chakunga chakuryeta chinenga akukhalikira kutalika rwendo lolahupe ingakota khalikiri kumfura mmotokala vakatongoka pakaindu musama yawe motokala taukwechi yanze ulabona mbotiti uzwe biyo mukabwe waronkhulepuka kamwe kapulo ino nkhoko uleme kuzipauka kupengu thumba wainzigwa nkholi yalo lyamana zuba lyabira inayepo mbohi masiku kuti taavanu inyama ingawakwerera kwani ali mwikayima zuba ano yakareka kupaya mweha kakupa yakapaya mweha unaunau kuhumwe kuti wausiya motokala awo mphuafwida ukachaula ujana bauphapaula himwi hela ulajana bathola bayeya kuti barahiyanda kuinda nduwe bakuuliha aro kuti waphaparisha kuvamba ingangu kalituke ula abanyina kumunzi kaongolola wina onga wakuyiminina basi miyotokala nyoko kuti akukhwahe sena bategwa mbantu varokuhivana mbuntu susu kunyina ancho chamba kulimbavo himwi hindi chobata imini bayowa higwebenga wakahwira nacheta himwi mbo hichita inga haima munsi amugwagwa yamana hari jenge hauti motokala wafwa hihumbwati jomwe jajara jirabamba himwi hayuva munsi kuti kwaire kubora simotokala waima kuti agwahe haro nkuyuvuluka akutarika kuuma simotokala yamana hamunyanga motokala mazuva ano hiyowe gwakapativiya higwebenga wabona kai cheti nkenja ingalimuko yakwire kujanwa kakonkhwa bwimwe mbubo sena mwende kabotu mukabahe banaha abenzu tuya musindikire kusika kumotokala twakazwa wandisindikira nindakasika amulyango ndakamulaya mudala oyu wakakundanyina mbubo amuchale badala kamulomya kundemberera mombe wangu oyu ngundasanganya mutanga lyano twalumba omunene tunakumwemberera wakahwira mudala kumwe kasekaseka nindakali kwenda kuhira kutora nacheta nindakali yeya kuti bwanderera kwakulijikira kukukula akuliwachira kai ndakasoka ndahipira mwaka onse ngundakhala apakaintu kung'anda ndakasika masiku kambo ndakaba namuleyaleya nikwe kainda nsondo mukaintu kali kukabwe ndakatambula lugwalo lwakuti wakalipiyo kabotu akwiya kabotu ndakasandula ndati goujisi jikandakanda wakatola bwende no bantu banachiumunyi ndakahwa ndakhala bubi butema bwakandisandula ndakatarika kuba mizezo impana yakati muzoka ulya kwendenda kaichibuye tapi ndakatarika kutabirirwa izuba ang'anda ndakalikwire kube ndakalya nzunga ndakabasya anyenda ndakalikwire kunga mphawo seoni mung'anda pe kusika ang'anda ali mukumazuba buzuba butobera ndakali kunga mphawo ndahikuba mwenzu ang'anda yangu senali yakatanda ndakakoromona kajanahula ndakanyakanya hikongo kubona amwi mafumufumo gwaimpana masinsi kweha kwangu ndakamubuya chakamusiha ang'anda yangu kuti akuna akasikide kwategwa vakamutanda pahali pakwe ati baramba kwaya kumusango wako ndindakamubuya kuti sena kuhumbwa kushabana kutara kung'anda kokwamba kuti pereye wakalimbwa akapede tindakashoma makani aya khambo takunaka ndambiride kuti wakalada pe eriyo wepo na ulada vakutandira kuti ndime ndakamubuya musimbi kaiwe ndunyomwe kandimiha chipanditandira kuna kutekwa muliko meheda wakahwira musimbi nakamba bobo ndakahomoyo wakwisuka abobo tindakanihwa ani ndakamusukumira anze kuzwa mung'anda yangu wamba kuti ndime ndakakutyani thaku usobana biya kozwa kuzwa mulubwa lwangu ngakoya kundilihabula bwa muchere nikwakali kutegwa ndime ndakakumiha nikwakasangona kukupona bahali bako kota ningandambira aloyinga vakupona buti kuti ulimitide kakuli mwezi tauna kumana kuzwa chindi chindakasangona kukusika amuviri senewepo bahali bako badokotera banga babona da mbuli yanjirira ndakahwa ijwirire kudedema kukanana kunyema kwalo ndakababuhebyo bamama kuti namusimbihi mihindi ngatauboni mwezi pesi ubora wakuubona varonkho kundibuha kuti ino ndakali kubuhabuha buti
nindakavambira kuti ndakerede kukhala nsondo yakamana pesi ndakakhala varokotego wa mita avovo ya kumusankho wako chichandiretako kuno wakapandura musimbi ndakamuhipya kuti mung'anda yangu tategwa inga wakhala viya na vanini ndakamusindikira kumutora kwavo nindakakusika ndakavahipya vanyina kuti vakari kusora kunjiha mulaka mutusena twa mpemo ejo charo chitana chitikide mbuchakarengerwa chisi ndakavahipya kuti mewo tindakari kuyanda kuninwa amutwe tivakabuya vachemberepe vakaire kuumona kusika limwi ndaire kusunduka kuya kwangu kandiyavulemyelemya kumakosi kuve kuli waugwa nikwakainda nsondo wakasika kapepa akaambiriha kuti ndakari kuyandika kunkhuta makani ava kainthu ava amwana avo ndakaruvide chakuti nendiunga unkhuta wina nchindakari kuyeyera kuti chendiithirwa ingakuya kusiko kuya kuya kujana vachembere ava amwana avo mbava vavicha moyo vamakaranga basa tabareki munyama wakatara pe ingakuya kwa ati makani ngayo vatarika kudhera urava kainthu ava kuti ndakamumiha mwana avo ndimane ndakaka vakatarika kuhamba ahakuveja kwatekwa ndakaunka amulyango wavo kuvathukira chakuti vakaire kuchara varaseme javalira akuhwira kwatekwa ndakari kuvamba kuti vayandaviyo kuhuvira mutwambo vakapapuka mboni bwakuveja bunji chakuti mevo vavete sino vandinyamuha kukanana yonse hindakari kuhamba hakariha kuveja ndakabhadhera mwana amwava miyanda yoviro ya mpondo venima mumadhoropo omuno guli thukole guli madhiva vasimbitha vahigwi kuti wamwaha ingawalireterera nchindi chako ulakutovera tindakari kuyanda kuti nacheta ahwe makani khambo nochakavija nikwakari kungakwatekwa waliiva ono nkhambo tandiwo navaha venzu tindakamwambira chakachitika pe ndati ngakayakwire kwambira umwi uti kaambire umbiri mwi chikaire kuve chimbo cha mundola nindakakhalikira kuzwa chindi chindakabhadhera muzinga wa mali kuvalumbu ndakaunkha kuya kupona nacheta ndakakusiko kuya arya amaninwa kukopoka vanthu arya mpho valiyokehera kuti simayikhalikire mwida nindakasika ndakamujana mudhara ulyangu ndakajanide kusanguna ndakamuvuya kuti na vatumbu vangu vakaliko mung'andamo vakalikoona thavako vaunkhankho vaunkha lyonse munkhe viyo muyakuvajana ngayiwo kuno vavora viyo kusama himbi isani kuti hiri amuviri hava athombe bwakahwira mudhara ovo ankhuli oko nkho vaunkha ngata munditondehipe ndakamuvuya mudhara kwina nakandambide kuti uchisimusa hinyina mukabwe nkho akari kunga unakuunkha sena antera chakudya chakari chipi apopo ulida kumwenzi nyina umwi mmwena muno mukabwe eryo nambu bobo perenga konse kona wasandukira rimuona kumbi ngai mwaro mung'anda muvakamuvika kunyina chitako kuti kuzwa kuli havulo mbuli maphai mirembo achakulituliha ankhukwani oko nkhwaona ndakahuya hakuyeya chindi chinini piyo mudhara wakandivona kuti ndakatahikwa awara wakatarika kukatahikwa bwakaliponya pepe tandikuhinkho paunkha pe wakahwira mudhara amane wakazumana nakuti sena abaya mpaka inthu pano nchoveni nambeni nyoko piyo mpaka inthu pangu piya ndakahwira chakunyandwa kuti ino mubuhewoyo wakabola kuti thaku mbeni nyoko musopana piya wakamba mudhara umwe katondeha kunyandwa kunji ono chakari chindi changu chakunyandwa khambo mudhara wali kundiranga mmeso kuti ajane masimpe ino kai chihi chamupha kuyeya kuti thabali paka inthu pangu nchoveni thaku ndarisi kulipheke habunthususu ndati ndiza inga ndarisunkha busijolwe abonenwi tata mwana amuthonga pesi masimpe ndakuti thakwetwe mukaintulya pe ndakamubuya mudhara kuti na wakari walunyungunzi wakandambira kuti wakari mulozi ino mbani benzi nyoko na abasazi nyoko antera basazi nyina mukainthu wako okuno nkhwayerede kuti kwatoya wakabuya mudhara omuno mukabwe wina angondihi awaro kwina nkwakandambira kuti ulihi abobo akuti kuli nkwatoya andiveda menzu khambo kunyina ngwahi okunope sena tachikoheki kuti inga ndamulindira mung'anda mwaona kutekwa abora andijane ndakamubuya mudhara kulindira mujwama ulube biyo muntu wako kwina natibore mbo uli mujivero suno
tuyakumubona mumusumbuluko alimwe akubora kwiya mazuba ayigwa ingawabola kona okuno antera kwa mazuba obiro amana alimwe waire kuzimana alimwe njabiyabi pesi utandibuhi kuti ino utoha kuli nazwa wano kambo tandikuhipe werede kukuhipa ndakamba kumudhara chakusobana muchichwanyina kaikutangu na wali kwamba kuti waunka nkwaunka lyonse ino wahipa kuti kwaunka suno kwaunka lyonse mudhara wakaire byokuseka amane wakati yawe ukabole byobuzwa buberekwa akati ansondo uhikumujana mukaintu wako limwindire kwamba kati ndichanehula kusimpyata mbuvi ndakabona kuti awakuina chitigwahe abobo ndakareta biyo ambi makani ndimane ndakamulaya mudhara ino ndihikumwambire kuti muntu wanu kai abola omunene ndihikumuhibye byo kuti mwaliko sena wakabuya mudhara ndakaima alimwi ndakasoka ndanjira kare mumotokara ndakatarika kuti yeya kuti nandi muzumihe mudhara kuti ahikumwambire nacheta kuti ndaliko ndimane ndakayeya kuti atahikumwambiri utahikumwambiri chirombwana nokuba kuti ahikukukanahe abola utahikwa akumi akuti ndaliko utambiri rimwe nabamwe hinyina mbobosena tandihikumwambiri ndausabiyo kuti kuhira kundola wendera kunyina wahikujana yumphutu waliumabi wakasekereha mudhara kojara ino simujika tokotoko ndihikumujana akale kokwatakwata nentana mutola wakachara uraseka situkumba oyu mebo ndakanjira mumotokala akutarika kwenda mumizezo ndakasakana ndakasora kuyeya nkhwanga ulagama mukabwe wakandizimina limwe ndakahikumuyeya musazinyina omwe oyu wakali ngosi bhuku wa doropo lyakabwe lyonse mbolizulwa wakalisi mihavo biya mumalamala kwalike oku nkhundakayeya kuti anthera nkhwakali kutoha ndakaunka kumaopesi abo aba basi mihavo ndakaba acholwe abarono bakali kunjira muopesi kwategwa kuli nchipakarupide abobo bakali kujokerera biya kwategwa bakakotogede kale bakandisindikihe kuti ndikabona ang'anda yabo twakatoberana bari umotokara wabo ampera mebo munsi nitwakasika ung'anda ndakabambira kuti ndakati kuyandaola mwinangu swewo twakamubona chindi chomwe biyo bwakasikira mukabwe alo awo twaire kuumana nkumo mumakoja amantolo kung'ando kuno taningasikide pe bubakamba badala obu ndakahwa lyaku ndileka biya ndakaire kutyompokerwa ndakahipa biyo lwakujokera kundola nokuloya mukamambo atugole mponawa muchibalo 9 koti atukakuswangana ali muhwiki ibola muchibalo 10 oko koti yakuha ichakachitika mutalubi kuli babo batanatiyanka subscribe kuti yanka subscribe